Et ils arrivèrent en horde de métal hurlant, labourèrent les terres de leurs déjections impures. Bien trop fiers, petits oisifs triomphants, sauterelles avides, laissant sillons et blessures. Mesdames et messieurs, je ne me lance pas devant vos yeux ébobis dans une traduction des versets cataclysmiques des prédictions de Nostradamus, non. C'était juste un petit quatrain à la gloriole minuscule d'un des plus purs produits du capitalisme libéral, le rallye Paris-Dakar. Le rallye Paris-Dakar passe par Buenos Aires maintenant. Ils ont acheté le GPS chez Aldi, quoi. Donc, les people pétaradants sont chez Maradona. J'en déduis qu'il n'y avait plus de petits Africains à écraser dans la pompe Afrique. Afrique en 2 mots, hein. Bon, allez. Je me sens d'humeur badine aujourd'hui. Si pour une fois j'étais positif, et si je mettais pédale douce à mon courroux pour me dire que finalement, ça promeut les pays traversés, le rallye Paris-Dakar, ça fait rentrer des devises, ça assure des retombées économiques et touristiques pour les autochtones, et puis ça permet à certains hommes de concrétiser le rêve d'espace et d'aventure dans des régions quasi inexplorées. Hein? Finalement. Mais non, ça va pas, non! Mais non, bien sûr que non! Honnissons cette caravane de m'as-tu vu dans ma matchbox des sables, me pavaner à dépenser un max de thunes dans un max de dunes, à fond la caisse dans des villages où la moitié de la population n'a même pas de quoi se payer un toast cannibale, et cramer des milliers de tonnes de carburant au mépris total des convenances écologiques. Il faut dire qu'à 13 500 € l'inscription pour un motard et 22 800 pour un équipage de voiture, ça donne évidemment le droit de souiller une zone aride et d'aplatir quelques lémuriens. Ça, évidemment. Comme dirait le dernier innocent renversé, au Dakar, on s'éclate. Hein, ça... Il paraît, d'après les dires des connaisseurs, que la délocalisation a fait perdre un peu de son charme à l'épreuve. Vivement que le Dakar s'enivre à nouveau des splendeurs africaines. Ah, le délicieux craquement des machines huilées s'enroulant autour des baobabs. Le sifflement prophétique des vipères s'insinuant dans les bivouacs. Les sables mouvants, les scorpions. Ah, toute cette poésie est absente de la pampa sud-américaine. Il est temps que les snobinards de garage retournent là où la nature a du répondant et effectue elle aussi une sélection naturelle. Il n'y a pas de raison. Les palmiers sénégalais sont les toréadors des arènes sablonneuses. J'ai horreur des corridas, mais il y a des taureaux mécaniques qui ne méritent guère plus qu'un acacia dans le carburateur. Bon, là je sens que mes soupapes pètent et que mes pistons s'asphyxient. Allez, vroom. Et surtout pas à l'année prochaine, ni au départ, ni à l'arrivée. Et n'oublions pas que jet-setter, ça rime avec loser. Je ne vous salue pas, les bouseux boueux. Au prochain départ, vérifiez vos pneumatiques. S'il y a un cactus fiché dedans et qu'une odeur fétide de waterzouille avariée vient titiller vos naseaux ensablés, ne cherchez plus, c'est de Warzé. À la semaine prochaine.